i pai ngeisa mah ta, a banban a i pai hi in ci-in ah Ruth sung hi in ci-in ah Lai Siangtho nong puak ua leh Ruth a lian 4na hi ding hi maw. Tuni pen a man deuh hi lo deuh ding hang a, mai kal ah mansak ding hi hang hi guai. In tukum pen Ruth khit tak ciangin ah Lai Siangtho thak sungah khat study leuleu ding, tua khit tak ciang Lai Siangtho lui ah khat study zel ding mah ta. Tua bangin ah Lai Siangtho a bubu in ah sin ngiatngiat ding hi hang cih tua kitheisak hang ei. Khai leh Ruth a lian 4 a neu 1 panin ah 12 ciang tuni lungngai leng ci-in ah hong tel ing in ah, i khempeuh in ah Lai Siangtho i muh a leh simkhawm ni. Tua ciangin mihon kikhopna kulh kongpi ah Boaz paito in tua munah tusuk hi. Tua laitakin a tanaute Boaz genpa hong pai hi. Tua ahih ciangin Boaz in, "Hong pai dih in lawm aw, hih lai-ah tu dih in," a ci hi. Tua ciangin amah hong kihei in hong tusuk hi. Tua ciangin amah in khua upate mihing 10 samin, "Hih lai-ah tu dih un," a ci hi. Tua ahih ciangin amaute tusuk uh hi. Tua ciangin amah in a tanaupa kiangah, "Moab gam panin a hong ciah kik Naomi in i tanaute Elimelek leitang zuak hi. Tua ahih ciangin hih thu nang kiangah kong gen ding ngaihsun in. Hih lai-ah a tu mite muhna le keima mi upate muhna ah lei in, kong ci hi. Na tat ding leh tan in, ahih hangin na tat kei ding leh a thu ka theih nadingin kei kiangah hong gen in. Bang hang hiam cih leh nang sim loh a tan ding kuamah om lo ahih manin nang kiangah kong pai hi," a ci hi. Tua ciangin amah in, "Ka tan ding hi," a ci hi. Tua ciangin Boaz in Naomi tung panin a lo na lei ni-a kipanin a site gam, a site beh sungah a kip theih nadingin a sipa zi Moab numei Ruth zong a lei na hi hi, a ci hi. Tua ciangin a tanaupa in, "Keima gamluah siasak kha ding ka hih manin keima adingin ka tan thei kei ding hi. Keimah in tan thei lo ka hih ciangin keima tat theihna thu nangmah in tan in, a ci hi, tang in," a ci hi. Nidang lai-in Israelte sungah tatna le kikhekna thu-ah ngeina in hih bang ahi hi. Thuvaihawm khat peuhpeuh a kipsak nadingin mipa khat in a khedap suahkhia in a lawmpa pia hi. Hih banga hihna pen Israelte sungah kipsakna ahi hi. Tua ahih ciangin a tanaupa in Boaz kiangah, "Nang adingin lei in," a cih ciangin amah in a khedap suahkhia hi. Tua ciangin Boaz in upate le mi khempeuh kiangah, "Tuni-in note pen Naomi tung panin Elimelek le Khilion le Mahlon neihsa khempeuh ka lei khitna thu teci na hi uh hi. A site min ama sanggamte le a pianna a khuasung panin a maiman loh nadingin ama gamluahna ah a site min a kizop theih nadingin a si khin Mahlon zi Moab numei Ruth zong ka zi dingin ka lei khin hi. Note in tuni-in teci na hi uh hi," a ci hi. Tua ciangin kulh kongpi a om mite khempeuh le upate in, "Kote teci ka hi uh hi. Topa in Israelte pianna Rachel le Leah bangin na innkuan sungah hong pai numei bawl ta hen. Efratha ah na daupai henla, Bethlehem ah na min thang ta hen. Topa in hih a khangno lai numei tawh nang hong piak na tate hangin, Judah in Tamar tawh a neih tapa Perez innkuan tawh kibangin na innkuan piang ta hen," a ci hi. Simkhiat Lai Siangtho tungtawn ciatin Topa'n thupha pia hen. Thungetna khat nei ni. Topa, nangma hehpihna hang tuni in ah ni thak, nangma hehpihna ni thakte hong ngahsak in ah, nangma mai-ah hong zuan thei ka hih manin lungdamna kong ko hi. Tuni in ah nangma hehpihna thupha hangin ah, nangma itnate, nangma hoihnate kigen ding hi ung. Cinglut na Tapa nuntakna hong zangin nangmah hong pau inla, na hoihna hong kilangkiasak inla, nangman Topa thu hong gen in ah, na min hong kitansak ding, nangma hoihna, nangma itnate ka tel behbeh theih nadingun ah, a lamdang in ah kote laizangah nangma Kha Siangtho mah manna nong sep ding lunggulh in, Jesu min suangin ah kong ka vai khempeuh apin thu kong ngen kong kiap hi Topa Pasian aw. Amen. Lai Siangtho i et tak ciangin ah, Boaz in ah Ruth tenpih hi cih a thulu hi maw. Tua a thulu hi pah hi maw, tua tuni a dingin ah. Nungsawn kal lama i genna ah Naomi in ah a tanu, a monu mate ahi Ruth va sawl in ah Boaz i giahna, a lo, a an cilna munah mate va paisak in ah, zan in ah a giahna ah va pai in ah, na puanza hong khuh in va ci in, ci in ah a va gen khit tak ciangin ah Ruth in va hih takpi a. Tua khit tak ciangin ah Boaz in ah a khanlawh tak ciang mu ahih manin ah, nang kua na hiam, kicit kiho in ah, kei pen Ruth hi ing, na silanu hi ing a cih takteh, nong nget khempeuh kong hihsak ding hi, ci in ah tua tawh hong kikhen uh hi. Tua tawh a lian thumna hong bei. A lian lina hong kipat tak ciangin ah bang tawh kipan hiam cih leh, tua ciangin mihon kikhopna kulh kongpi ah Boaz paito in tua munah tusuk hi. Mihon kikhopna mun ahi kulh kongpi ah hong pai in ah tusuk hi. Israel mite adingin ah kulh kongpi pen thupi mahmah hi ve. Amaute in ah thu a kikup uh ciangin ah tua kulh kongpi ah thu kikum uh hi. Mate. Khua-ukte in ah, makaite in ah vaihawm uh ciangin ah tua kulh kongpi ah vaihawm khawm uh hi. Tua kulh kongpi ah thukhen mangte in tu in ah khua sunga thubuai tuamtuamte thukhenna nei uh. Tua tak ciangin ah tua kulh kongpi ah bang hih lai hiam cih leh, mopawi khawng bawl uh, pawi tuamtuam khawng bawl uh. Tua bangin ah kulh kongpi pen nakpi tak a thupi mahmah mun. Ei a ding bang hi, tuhun bang hi leh i biakinn dan khawngte maw taw. Tua khit tak ciangin ah i hausa zumte maw. Tua banga, tua khit tak ciangin ah thukhen zumte khempeuh pen tua kulh kongpi ah kizang khawm ahih manin ah nakpi tak a thupi mahmah mun hi ci-in ah gen nuam hi. Hih tengah ei pau a pelna om kei in ah zingsang in ah ci-in ah mate. Tua laitakin a tanaute Boaz genpa hong pai hi. Tua ahih ciangin Boaz in hong pai dih in, lawm aw, hih lai-ah tu dih in a ci hi. Tua kulh kongpi pen lo kho dingte, lo kuan dingte kuan in ah, vai neite hong pai in kituahkhopna mun khat ahih manin ah mite tua tengah a paisuk a paituk tam mahmah ahih manin ah mi i zon nop leh tua tengah kingak hi. Tua ahih manin ah hih tengah Boaz zong ama i tanau a nai penpen pa mate, Elimelek te tawh kinai penpa tua tengah om ding hi ci-in ah lametna nei in tua tengah hong pai tak ciangin ah tua ama genpa, amau i beh sungah a kinaipih penpa, misisa ahi Elimelek a dingin ah a beh kulpa, ei a ding bang hi leh bang hi ni a, thatlohpipa suak ve maw. A thatlohpipa ding pen hong pai hi ci-in ah hih tengah kimu hi. Hih tengah a thatlohpipa hi napi in ah a min kigen lo cih ciat hi guai. A min kigen lo. Mate, bang hang a kigen lo hiam ci-in ah a Lai Siangtho khempeuh i et kawikawi tak ciang ahi zong, Israel-te tangthu i et tak ciangin ah, a hi thei ding thu pawlkhat om in ah, khatna ah bang hi thei hiam cih leh, a min a kigen lohna pen amah in ah ci ve, leilo mawk ahih takteh ama i suan le khak a beh min daisak kha ding, amau i bawng min, a beh sungah a bawng min daisak kha ding ahih manin ah, tua hanga a min kigen lo hi kha ding hi ci-in ah mi pawlkhat ten um mawh uh ve. Ahi zongin ah hih tengah i et tak ciang, a Lai Siangtho mun khempeuh i et tak ciang ah bang hi ding hiam cih takteh, amah in ah a min sel dinga, Elimelek i behte i min teng khempeuh a sel ding, a hoih taka a kizop suak nanga a vaihawm ding hi napi in ah, a vaihawm loh manin ah ama i min na leng minthang zo nawn lo in min mangthang ahih manin hih tengah a min kigen lo hi ci-in ah Lai Siangtho siamte na gen zaw hi. Mate, ama hih ding hih lo ahih tak cianga a min pen a kilo suak ding, a zenzen in ah hih Elimelek i mo ahi Ruth tawh kiteng dingin a leitang uh lei leh Elimelek te i khanggui kizop suak ding, ama min zong minthang vangvang ding. Tua pa in ah mi hoih hi, mi gina hi, a beh a phungte en mahmah hi kici dingin, a tua min pen paisuak dingin ama min kilo suak ding. Ahi hang aman tua cih lo ahih tak cianga kuaman amah pen thupi sa lo. Mate, a min pen minthang nawn lo ci ni maw? Minthang nawn lo ahih manin ah tua hanga a min pen a kigelh lo na hi khinkhian zaw hi ci-in ah gen nuam hi hang. A muh ciangin ah bang na ci pah hiam cih leh, Boaz in ah, "Hong pai dih in lawm aw, hih lai-ah tu dih in," ci pah hi ve maw. "Hong pai in lawm aw, hih lai-ah tu in," ci-in ah na sam hi. Tua khit tak ciangin ah, tua ciangin amah hong kihei in hong tusuk hi, ci mate. Tang 2-na i tak ciangin ah bang, tua ciangin amah in, "Khuaupate mihing 10 samin hih lai-ah tu dih un," a ci hi. Tua ahih ciangin amaute tusuk uh hi. Hih tengah khua upate mi 10 sam hi. Hih Bethlehem khua ah pen upa cih pen mate, upa vaihawm, khua sunga dingin ah miu, ei tu hun ciang Kawlgam ah miu mih miu phah kei ci ve maw, khua sunga vaihawmpi uliante hi in ah, hih tengah mi tampi tak om ding hi. 40 bang zong om thei kha ding mate. Ahi zongin ah tua khempeuh kisam lo in ah, tua 40, 50 bang om thei ding sung panin ah, upa vaihawm thunei, khua sunga thunei dingah a kiseh, a talta, mipil, maw taw, a cim mi 10-te hong sam in ah teci dingin ah hong koih hi. Amaute in ah theihpih ding, amaute in ah vaihawmna lianpi khat kinei ding ahih manin ah tua sungah theihpih ding, thukimpih ding, thukhensatna om bangbang a kip ahih theih nadingin ah teci dingin ah hong sap tak ciang tua mi 10-te hong tu pah lian uh hi ci-in ah hih tengah kimu hi. Tang 3-na. Tua ciangin amah in a tanaupa kiangah, "Moab gam panin a hong ciah kik Naomi in i tanaute Elimelek leitang zuak hi," ci ve. Tang 3-na i et tak ciangin ah, "Hong pai dih in, Moab pan a hong ciah kik i tanau Naomi in ah a leitang zuak hi," hong ci mawk ahi ve. A leitang zuak. Nung lamah i gensa ah, beh khat phung khat in ah a neih ding uh a leitang kisehsa. Tua a behte sungah a bawng a bawng a leitang kiseh. A bawng a bawng khit tak ciang a innkuan a innkuan a leitang ding uh kiseh ahih manin ah, hih tengah Elimelek i innkuan i neih leitang pen amau a hi lai in ah, tua leitang pen hih tengah Naomi in ah zuak hi ci-in ah na na gen mawk ahi ve. Nitak a zan a Ruth a va pai, mate, ama i an cilna mun ah a va pai pen a taktak in ah tua leitang a zuak ding a, mate, leitang hong lei in ci-a a va zuakna hi mawk ahi ve. Hih tengah leitang zuak hi ci-in ah hong gen hi. Bang hangin ah leitang zuak hiam ci-in ah i ngaihsut tak ciangin ah, leitang pen Israel mite sungah kizuak paisuak thei lo hi. Bang hang hiam cih leh leitang pen Pasian a, ahih ciangin ah Pasian a hi in, tua khit tak ciang a beh a beh a, a min a kivawh dimdiam a omsa ahih manin ah, innkuan khat panin innkuan khat ah leitang a kipai, a kineihna, mate, leitang kineihna, leitang neihna pen innkuan khat pan innkuan dang khat ah, beh khat pan beh dang khat ah pai ding Pasian deih lo. Amau beh a ciatciat, amau beh min na tawm ding. Amau innkuan ciatciat a, amau innkuan ciatciat a om dingin ah deih ahih manin ah tua bangin ah na na zuaksak lo hi. A kizuak tak ciang bang kici kizuak hiam cih leh, an piang ding zah kiseh ahi ve. Jubilee kum ci-in ah kum 7, kum 7 sim a kum khat ta pen na kisem lun kimang hi ciah. Tu gentehna tu kum a kipan ci ni, kum 1, kum 2, kum 3, kum 4, kum 5, kum 6. Kum 6 sung na kisem. A kum sagihna pen Sabbath ahi ve, Sabbath kum. Kuaman na sem lo, a lo kikho lo, a lo kitawlngasak. Maw taw, Sabbath i tan sawm le tuate dong a i tan ding dan ahi ve. Kum 6 na sem in kum sagihna pen i khempeuh na sem lo, ne pipek ding dan ahi ve maw. Mate, Sabbath i tan sawm le tua dan a kitang hi. Kum 7 i khit tak ciangin a kum kipan kik in ah, kum 1, kum 2, kum 3, kum 4, kum 5, kum 6 na kisem. Kum sagihna lo kikho vet lo. I lo khawh khempeuh kikoih hi ciat in ah. Maw taw, kum 6 sung i sep teng kin a kik. Tua bang a hong paipai in ah, kum 7 pen sagih vei a tun tak ciang kum 49 ahi ve. Kum 49 hi in ah, a kum 50-na, mate, a kum 50-na pen Jubilee kum ci-in ah, mawhna khempeuh kimaisak kum. Nang tunga leitang hong kizuak ahih leh, tua leitang pen a neite tung na piak kik ding kum. Kei tung kizuak ahih leh ken a leitang a neipa hong zuakpa kiangah ka piak kik ding kum. Tua hi ciangin Jubilee kum pen leitang a nei ciatciat in ngah kik uh ei ve. Tua hi ciangin leitang a kizuak tak ciangin tua Jubilee kum tawh kiteh in kum khat a an bangzah piang ding cih kituat in ah, tang 10 piang ding bang ci ni, lo eka khat ah tang 10 piang ding ahih leh tua tang 10 i man tawh kituat in kum 40 le kum 50 sungah mate, tua ama i zuak kum pen tua Jubilee kum tawh kum bangzah kihal hiam cih kituat kik in, kum khat a gentehna tang 10 bang a piang ahih leh tang khat pen pek khat ci ni, pek 10 mate. Jubilee kum tawh kum 20 a kihal leh mate, pek 10 a miau 20 mate, 200 kipia kha ding ci khawng mate. Kum 30 ahih leh 300 kipia kha ding. Kum 40 ahih leh 400 kipia kha ding mate. Cih banga kizuak bek hi in ah, a leitang neihna pen a beisiang hi lo in ah, a leitang tunga an piang ding teng a kizuak dan ahi ve. Tua tengah hih tengah Naomi in ah leitang zuak hi a cih takteh, amau ngiat in tua leitang pana a piang ding an le nate pen a ngah ding ahi ve maw? Zuak kei peuh leh amau a hi lel ahi ve mate. Photphot a maw? Ahi zongin ah hih tengah Elimelech i min tawh pai ding leitang kimlai pen a zi in ah ama min tawh pai ding hi lo kimlai pen hong zuakkhiat takteh bang deihna hiam cih leh, tua a lei dingte in ah amah le amah zong nungta zo nawn lo meigong ahih teh, tua leitang lei dingte in ah amah zong en vet ding cihna hi ve. Amah le amah a nuntakna hamsa ta ahih manin ah mate, en ding uh in ah a leitang pana a piang sum le pai teng zong amau ngah ding mate, cihna lim hi in ah, tua bangin ah Naomi in ah hamsatna tuamtuam hangin ah tua bangin ah mate, a leitang a na zuak na hi mawk hi. Tua a leitang zuak in ah, tua a leitang a lei thei ding pen behkulpa ahi a innpipa ci ni. Ei pau in ah den a i gensa mate, thallohpipa. Ei i thalloh le amau i thalloh kilamdanna khat om in ah, ei i thalloh ah, thalloh i cih tak ciangin ah hong kithah leh phula ding cihna hi ve maw? Innkuan sungah thahna khat i tuah leh phula ding cihna hi. Tua tak ciang pawi om leh misi om a, pawi i neih leh i thallohpipa in ah inn sung ei tangin ah vai hawmsak ding mate. Thubuai khat peuhpeuh i om leh a neih leh zong amah in ei tanga vai hawmsak ding. Gamvai hawm ding khawng om leh zong ei tanga amah in hawmsak ding, dinsak ding ci ei ve. Hih tengah hih amau pen bang thupi zaw lai hiam cih leh, bang kibehlap lai hiam cih leh, a gamluahte in ah, tua banga na khatte in ah, tua gentehna in ah, thallohpipa in ah mate, tua a thallohna pen si leh, ai na, a leitang pen mi khut sungah tunga om ding sang a man tankhia ding in ah, tua a meigongte hoih taka en ding, vak ding, kem ding mate, cih pen amah i vaipuak, amah i sep ding na hi ve. Tua khit tak ciangin ah, hih tengah bang mo nei in ah, suan le khak, suan le paak nei lo ahih tak ciangin ah, a suan le a khakte na leng a bei lo a, a min a kizop theih nadinga zong amah in ah a vaihawm ding pen tua thallohpipa i thuneihna hi. Ahi zongin hih tengah thallohpipa kiangah ci ni maw, innpipa kiangah Boaz in ah hong gen in ah, tua ahih ciangin hih thu nang kiangah kong gen ding ngaihsun in. Hih lai-ah a tu mite muhna le keima mi upate muhna ah lei in kong ci hi. Nang tat ding le tan in, ahi hangin na tat kei ding le a thu ka theih nadingin kei kiangah hong gen in. Bang hang hiam cih leh nang sim loh a tan ding kuamah om lo ahih manin nang kiangah kong pai hi, a ci hi. Tua ciangin amah in ka tan ding hi, a ci hi. Nang pen a kinai pen na hih manin na hih pen tat ding nang i vaipuak hi. Tua ahih manin tan in, na tat ding le tan in, na tat kei ding le gen in, nang khit ciang kei a kinai nihna hi. Nang na tat ding le tan in, a cih tak ciangin ah ka tan ding hi, ci-in ah hong gen hi. Bang hang a tat sawm hiam ci-in ah i ngaihsut tak ciangin ah, ama ngaihsutna tua Elimelech i leitang pen, mate, a zi pen meigong ta ahih manin ah ci-in ama ngaihsutna ah hih pen sipuai sumbawlna kei met ding, mate, kei met ding, a tawpna hih pen aman tapa nei nawn lo mawk ahih teh kei i innkuan sungah hih leitang pen kei min tawh paisuak thei ding ahih ciangin ah kei hampha ding hing ci. Ama hamphat ding, ama met ding ngaihsutna tawh ka lei ding hi hong ci lian ahi ve. Hong cih lian tak ciangin ah, Boaz in ah bang ci hiam cih leh tang a nuai ah. Tua ciangin Boaz in Naomi tung panin a lo na lei ni a kipanin a site gam, a site beh sungah a kip theih nadingin a sipa zi Moab numei Ruth zong a lei na hi hi a ci hi, ci hi. Tua tak ciang na lei ni ni leh tua amau i misi a sisa Elimelek ahi zongin, mate Khilon ahi zong Milonte i a min mang lo a, amau beh sung tua leitang om suak theih nadingin ah nang amau i a mo a zi mataw, Ruth zong na tenpih kul pah hi. Mataw, aman tenpih ding tua ama i tung pana na neih uh tate pen nang min tawh pai lo ding, tua Elimelek i suan le khak a pai ding. Milonte i min tawh paisuak ding a, mataw, tua dan in ah om ding hi. Tua banga mang lo dingin ah nang na sep hi, na sep kul hi, vaipuak na hi teh. Ci-in ah a gen lian tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, tua dotna sungah mate, a sep nop leh, a lei nop leh, a leitang lei dingin a tup a, a numei tenpih lo ding zong kingah ahi ve maw. A kei leh lei lo kilkial ding, a numei zong tenpih lo ding kingah. Mataw, lei dingin ah a numei zong tenpih ding, tua zong kingah. Mataw, a teel ding tuamtuam om. Hi napi in ah bang teel hiam cih leh, hih tengah a mipa in ah, tua bangin ah a leitang bek lei ding, a numei tenpih kei mawk leh amah mindai ding, mataw. Bang hang mindai ding? A mi khual kei lua kici ding, mate. A mi tenpih ding a leitang la kei leh lah, mate, ama i sep ding a sem lo ahih manin ah lem lo. Tua ciang la kei bikbek leh lah amah pen ama i behbul a i sepna thaman om lo in ah a mun la lo hi ci-a kimindaisak ding. Ahi zongin a tawpna bang teel hiam cih leh aman ah a mi zong la lo, a leitang zong la lo dingin ah hong gen hi. Tua ciangin a tanaupa in, keima gamluah siasak kha ding ka hih manin, keima adingin ka tan thei kei ding hi. Keimah in tan thei lo ka hih ciangin, keima tat theihna thu nangmah in tang in a ci hi. Mataw, ama ngaihsutna ah tua Ruth tawh kiteng leh ta khat bek nei ding a kingaihsun hi ding ahi ve mate. Ta khat bek nei leh ama min tawh tua a ta min pen pai nawn lo ding, tua Elimelek i ta ci-a min kivawh ding ahih ciangin tua ut lo ahih tak ciangin, tua hi mawk leh kei i gam teng khempeuh na leng mataw, bei mangin ah tua amau i beh sungah tung gai khan cin, tapa khat bek nei mawk lengin ah tua kei gam khempeuh zong aman luah lai ding, khua gam khempeuh zong luah lai ding ahih teh, ka beh min mang ding, kei i min mang ding ahih ciangin ah ka gam nawngkaisak zaw in cin ci-in ah tua teng tawh amah in ah, mataw, amah i za, tua bang a vaihawm theihna za hong nolh in ah, Boaz kiangah pia in ah, nang tan lel in ci-in ah hong gen hi. Tang 7na, nidang lai-in Israel mite sungah tatna le kikhekna thu ah ngeina in hih bangin, hih bang ahi hi. Thu vaihawm khat peuhpeuh a kipsak nadingin mipa khat in a khedap suahkhia in a lawmpa pia hi. Hih banga hihna pen Israelte sungah kipsakna ahi hi. Israel mite in ah vanzuak vanlei ahi zongin ah, amaute i thukimna khat peuhpeuh a neih uh tak ciangin ah khedap suah in a khedap kipia uh hi ngiat ahi ve. Tua in ah thuneihna khempeuh hih tawh kisai in ah, vaihawmna khempeuh nangma tungah hong pia ing ei. Hih van tawh kisai neihna khempeuh nangman nei ta o ci-a, mate, tuhun bang hi leh title, mate, i title i cihcih maw, i mawtaw title te khawng. Ahi na, khat le khat kizuak leh i title kipia khai veng maw. Tua bang mah, kipiak mah bang. Tua khit tak ciangin ah sachoh, tuhun tak ciang contract bawl a na i lei tak ciangin ah, i contract mah bang a khedap suah in ah a piak tak ciangin ah tua in kipsak in ah thukimna lim ahih manin ah a khedap suah in ah tua Boaz kiangah hong pia in ah zuak takpi mah hi. Hih tua kipanin ah nangmah in ah thuciamna hi ta, na lei ta hi, nang a hi ta hi, thuneihna nang tung ta om ta hi ci-in ah tua kipsakna lim in ah a khedap suah in hong pia hi. Tua ahih ciangin a tanaupa in Boaz kiangah nang a dingin lei in a cih ciangin amah in a khedap suahkhia hi. Tua ciangin Boaz in upate le mi khempeuh kiangah, tua suah in ah a piak khit tak ciangin ah tua leitang tawh kisai neih theihna, thuneihna khempeuh, vaihawmna khempeuh, mate, a pia hi ta, mate, sa choh, a choh, mate, hoih takin ah contract a bawl hi ta, contract bawl in ah leitang khempeuh pen tua a tanaupa ahi nawn lo, mate. Elimelek te khut sung panin ah kizuak hi ta in ah, Boaz a hi ta hi cih kipsakna hi. Tua ciangin Boaz in upate le mi khempeuh kiangah, tuni-in note pen Naomi tung panin Elimelek le Khilion le Mahlon neihsa khempeuh ka lei khitna thu teci na hi uh hi. A site min, ama sanggamte le a pianna a khua sung panin a maiman loh nadingin, ama gamluahna ah a site min a kizop khit nadingin, a si khin Mahlon zi Moab numei Ruth zong ka zi dingin ka lei khin hi. Note in tuni-in teci na hi uh hi, a ci hi. Hih tengah nakpi takin thupi hi maw? Leitang tuni-in ah lei khin ta ing, ci-in ah hong gen khit tak ciangin ah, tua a sisa Elimelek min a bei loh nang, Mahlon ahi zong Khilion te i min kizom paisuak a, suan le khak, amau i suan le khak min a kivawh theih nadingin ah tuni-in ah tua lunggulhna tawh, mate, a leitang deihna bek hi lo, tua Israel mite i sungah amau i ngeina a kizop paisuak nading, a minam sung uah tua Elimelek te innkuan i min a manthan loh nadingin ah tuni-in ah ka lei hi. Tua ka leina teci note hi uh teh, ci-in ah tua lai mun san ah hong na gen hi. A lo leina hang pen thupi mahmah hi. A leitang deih zong hi masa khol lo, mate, a numei mahmah zong thupi sa. Tua khit tak ciangin ah tua a sisate i min a manthan ding, a beh min uh a kilawh nawn lo ding, a minam min uh ah, mate, amau i bawng min a bei siang ding dahna tawh hih bangin ah hong na deihna na hi mawk in ah a thupi mahmah hi, ci-in ah gen nuam hang. Tang 11, tang 1-na. Tua ciangin kulh kongpi a om mite khempeuh le upate in, kote teci ka hi uh hi. Topa in Israel mite pianna Rachel le Leah bangin na innkuan sungah hong pia numei bawl ta hen, hong pai numei bawl ta hen, ci. Teci hi mah ung ei, ci-in ah upate le tua kulh kongpi a om mi khempeuhte in ah teci hi ung ci gen. A tua khit tak ciang, a teci hihna hong gen khit tak ciangin ah thupha hong pia uh ei ve. Thupha a masa pen ah, thupha thum hong piakna sungah a masa pen ah bang pia hiam cih leh, Israel minam bup pianna, ahi na, Israel minam bup pianna Rachel te, Leah te bangin Topa'n thupha hong pia hen la, minam khat a piang ding zah dongin ah nangmah i sung panin ah suan le khak tampi tak piangsak in, ci-in ah thupha na na pia hi. Suan le paak tampi tak neih theih nadingin ah amaute in ah thupha na na pia uh hi. Bang hangin ah suan le khak tampi tak deih uh hiam cih leh, tua hun lai-in ah kum 5 khawng a pha naupangte pen, kum 5 a phak uh ciang si thei ahih ciangin, ta tampi tak nei le uh, mate, khat le nih bek hong cian thei ding, hong suakta thei ding, hong nungta thei ding ahih manin cih lunggulhna tawh, tua hangin ah ta tampi tak neih ding pen kideih mahmah, kilunggulh mahmah hi. Tua ahih manin ah ta tampi tak nei in, ci-in ah amaute in ah ta tampi tak a neih theih nadingin ah a masa in ah Pasian in ah, mate, Pasian thupha hong pia ngiat hen la, ci-in ah Leah le Rachel bangin Topa'n hong piangsak hen, ci-in thupha na na pai masa uh hi. Tua khit tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, Ephrathah ah na daupai hen la, Bethlehem ah na minthang ta hen, ci hi ve. Ephrathah, Judah mite omna leitang ahi Ephrathah ah na minthang hen la, Bethlehem khua na min, mate, na minthang hen, na daupai hen la na minthang hen, ci-in ah thupha a piak uh tak ciangin ah, hih amaute in ah na min mang lo ding, mate, nang i min pen thang mahmah ding, hong kigengen, a khang a khang a, a kigengen mi hi ding. Bang hang tua bang deih uh hiam cih leh, mi khat a sih ciang a min kigen nawn kei leh, tua mipa a min mangthang hi, tua mipa a bei ta hi, cih ngaihsutna nei uh hi. Mi khat peuhpeuh a sih khit na leng dongin a min kilo lo hen la hi leh, a nungta lai, amau tawh omkhawm lai-a Israel mite in ngaihsun. A pumpi om nawn lo kha. Mate, amaute in a min mang lo ahih manin ah, a min a kilawh lai tantan amau tawh omkhawm bangin ah ngaihsun in ah, tua bangin ah upna nei uh mate, sanna nei uh ahih manin ah, na min pen a tawntung kilo lo hen, na sih khit ciang zong kilo lo, kilo lo hen, ci-in ah a minthan ding deih uh hi. Bang hiam cih leh Abraham, Isaac, Jacob cihte pen amau a sih khit uh hang a min pen kilo lo, kilo lo ahih manin ah amau tawh tua Abraham, Isaac, Jacob te a tengkhawm lai, a nungta khawm lai banga ngaihsun uh ahih manin tua bang zah in ah mate, a minthan ding uh deihsak in ah thupha na na pia uh hi. Tang 12-na. Topa in hih a khangno lai numei tawh nang hong piak na tate hangin Judah in Tamar tawh a neih tapa Perez innkuan tawh kibangin na innkuan piang ta hen, a ci hi. Jacob suan 12te lak panin ah Judah, Judah in ah ta hong nei in ah, ta thum hong neihna sungah a tapa u pen Er in ah zi hong neih tak ciangin ah Pasian muhna ah a dikin gamta lo ahih manin ci-in Pasian heh in ah tua a mipa hong that in ah a zi Tamar hong nungta hi. Judah in ah a tapa nihna pa tawh kitengsak in, a tapa nihna pa in ah suan le khak nei leng zong kei ta, kei min tawh pai lo ding, ka upa min ding ahih ciang ci-in ah a om khop uh ciangin ah, ahi lo lo in ah gamta ahih manin Pasian heh a, a tapa nihna zong that hi. A tapa thumna bek om lai in ah, tua om tak ciangin ah Judah in hih ka tapa zong si kha ding ahih ciangin ci-in a monu Tamar tawh kitengsak lo in ciahsak a, Tamar zong ama i omna, ama khua na na ngak in ah, ahi zongin khatvei a teeknu si in mate, Judah in ah a zi a sih tak ciangin ah, lungleng khuangai om tak ciangin ah khatvei mun dangah tuu a lawmte tawh tuungul met ding mun khat ah hong pai hi ci a zak tak ciang va pai in ah, numei kizuak dan va om in, amah tawh, a teekpa tawh hong om khawm in ah, tua hong om khopna tungtawn in ah tapa nih hong nei in ah, tua tapa nihte pen Perez, Perez le Zerah cih ta hong nei hi. Perez le Zerah pen Judah i suan le khak sungah kiciamteh in ah, amaute pen Judah beh sungah kikoih in, tua panin ah min hong kivawh in ah, hong pai suksuk in, dena i gen Boaz ahi mate, mihoihpa zong tua sung pan hong suak hi. Tua ahih manin ah hih tengah hong gen nung tak ciangin ah, nang zong tua bangmah in ah beh khat phung khat i pa ding mate, Judah beh i a pa hi, Judah mahmah mate, tua bangmah in ah Topa in ah a lamdang a lian dingin ah hong bawl hen, minam lian ding hong bawl hen, ci-in ah thupha na na pah in ah tua bangin ah hong om in ah, tua thupha pai khit uh ciangin ah, tua teng khempeuh tawh a hun hong man hi. Tua teng sung panin ah a masa in ah i nuntakpih ding thu nih bekbek tuni in ah la nuam hang in ah, thu thum la nuam hang in ah, khatna ah bang kigen nuam hiam cih leh, hih sung khempeuh ah behbul ahi mate, kinsman redeemer a kici, ei pau in ah om lian lo ahih manin ah, en i zat zel ahi mate, thal lopipa dinmun ci maw. Tua taktak pen Boaz i dinmun i hong lah nop det kei in ah, Topa Jesu i hihna hong lah nuam hi ci-in ah gen nuam hi. Boaz in ah mindai ding, a minam dang na leng Moab mi khat tawh kiteng dingin, ama i min bei dingin, tua Elimelek te min tawh hong pai ding hi napi in ah, amah in ah tenpih teitei in tua a leitang tankhia in, a tatkhiatna hangin ah, tua a tatkhiatna hang Naomi ahi zongin ah, Ruth ahi zongin ah, a thakin lungmuanna, khamuanna ngah in, amaute in ah khang thak hong piangin, gui thak hong piangin, amaute sung panin ah kumpi nam ahi David te hong khangkhia in ah tua bang om hi. Nang le kei zong Adam i suan le khakte hi hang a, ahi zongin ah nang le kei in ah, maw tawh, Satan i khemna hangin Satan i neihsa suak hang a, Satan in hong khemin, tua ama i khemna sungah lungmangin, beidongin, lamet bei-in, eite hong honkhia ding om lo i om laitakin, eite a dingin ah, i behbul dingin ah, Jesu Khazih mihing mahmah hong suak in ah, mihing hong suak kei leh eite hong tan thei lo ding. Maw taw, dena dan mah in ah, amau beh sung, amau pawng sung ahih kei leh tangkhia thei lo ahih mah bangin ah, Jesu mahmah zong mihing bawng, mihing nam hong hih phot kul a, mihing nga hong kibawl phot kei leh mihingte hong tankhia dingin ah amah hi thei lo ding ahih manin ah, tua Jesu Khazih mahmah in ah nang le kei a dingin ah hong pai ngiat a, nang le kei hong it ngiat in ah, nang le kei bangzah taka sia a, bangzah taka Ruth bangin ah mite i simmawh pangpaih ahi Gentile minam i hi zongin ah, Pasian hong it lua mahmah ahih manin, eite a dingin amah hong kikham ngiat in ah, amah hong pai ngiat in ah, eimah hong tankhia ngiat ahih manin ah, nang le kei tuni-in ah suahtakna ngah hi hang. Tua ahih manin hih Lai Siangtho Ruth bu pen nakpi tak thupi a, hih Ruth bu i tel semsem ciangin ah Jesu Khazih hong itna tel semsem hang a, Boaz i dinmun i tel semsem tak ciangin ah Jesu in bangzah taka ei a ding hong kipia a, bangzah takin hong kikham hiam cih hong phawksak hi. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu Khazih i hong tatkhiatna a phawk nai lo i om leh, a sang nai om leh, sang nai lo i om leh, i san ding pen a masa in kigen nuam hi hang. San theih nading Pasian thupha hong pia lai hi. Kongkhak hong honsak lai hi. Tua ahih manin ah eite a dingin ah i behbul ahi, maw taw, mihing ahi, Pasian ahi Jesu Khazih ei a dingin ah sang ciat ni ci-in ah masa in kigen nuam hang. A nihna ah bang kigen nuam hiam cih leh, Khristian nuntakna ah nang le kei zong Pasian in ah hesed ci-in ah thupha tawh nungta ngiat ding, thupha a bawl ding mite a dingin ah, kinsman redeemer, maw taw, mi cimawh mi tampi takte, a beidong mi tampi takte, a buai mi tampi takte a ding eite in ah hih Boaz mah banga a dinga mite a huh ding, a panpih ding, mite hell pan a honkhia ding, mite cimawh beidonna pan ah a panpih a, a huhkhia a, mite tungah itna a lak ding Topa'n nang le kei hong deih ngiat hi. Tua ahih manin nang le kei in ah tua i sep ding, Jesu Khazih nang le kei i sih nading pan tawntung hell, tawntung thukhenna pan hong tankhia khin a, maw taw, tawntung haksatna pan tankhin ahih manin nang le kei in zong i kim a pam a om a haksa khat le nihte i huh ding, i panpih ding, tuate thasial kei ni. Mi tampi tak, kha tampi tak i hotkhiat ding thasial kei ni ci-in ah a nihna kigen nuam hi hang. A tawpna penpen ah bang kigen nuam hiam cih leh, Topa pen bangbang ahi zongin ah citak mahmah in a cihtakna thumanna pen kikhel lo ahih manin ah, amaute in ah bangzah takin haksa in ah beidong in a gam sung uah nuntak nading om loin galta in Pasian deih loh gamta phial in, Pasian deih loh mun ah teng phial mah ta leh uh, Pasian in a haksatna kawmkal ah ompih veve in, haksa in beidong in a gam uh hong ciah uh ciangin ah, a cihna uh thei lo in ah meigong in ah omna sung na leng uh ah Pasian ama cihtakna, a thumanna lak veve in a huh ding, a panpih ding, Boaz banga mihoihte na koihsak den a, a hun a hun tak ciangin ah veh den hi. Khat veivei tak ciang i ngaihsutna panin ah zekai zong sa thei mah ni, maw taw. Topa hong huh hak si e, hong veh hak si e, maw taw, hong panpih hak si e zong ci kha mah ni. Ahi zongin ah Topa i hong vehna, a thumanna citakna, bei ngei lo, kiam ngei lo ahih manin hong veh hamtang ding hi. I thungetnate ngah hak si hang e, ci kha mah ni. Ahi zongin ah i thungetnate Topa'n hong za lo hi peuhmah lo hi. Damdam a hong pia lo ding kisa a, na a na semsem, i theih loh kal in ah ama i khut in ah a lamdang in ah, maw taw, mite a na sawlsawl, mite a na tawsawnsawn hi in ah, a lamdang ama i nasepnate bei peuhmah lo hi ci-in ah tua kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah nakpi takin i thungetnate khiam tuan kei ni, i lametna khiam kei ni, maw taw, i upnate khiam lo ding hi hang. Topa in ah i theih loh kal in ah na na semsem lai lo mahmah hi. Tukal sungah ka ngah thupha khat hong teci pang leng in ah bang hiam cih leh, tukal Monday, Tuesday a ka sangsa piak ko lei ve maw. In ah piak loh phamawh hi mawk, ka sum ding la om peuhmah lo. Tua ngen ngen an tang, Topa aw, kei pan a na nang sem ding na hiam? Ka sangsa piak hun ta hi. Ka tai nang la om lo hi. Ka credit teng la bei ta, zang bei ta, ka hih man ka loh ding zong tampi tak a 3000 bang om ahih manin loh zo nai keng Topa. Vaihawm ding ka cih leh Topa na, mi siangthote na na lawng in ah, pakhaite innkuan, mate, na om thei vet lo. Zingsang hong pai in ah, sia aw, bangbang ahi zongin ah, mate, kum bei ni ahih manin ah, Bangbang ahi zong January kha 31 ni in ah mate, thupha hong bawl nuam ung ci in ah, ka sangsan in ka kitang sap zah lian hong puak khia mawk uh hi ve, na lamdang hi ve. Topa tungah thu na ngen na kikoko peuh liang uh tawh Pasian in mite na na lawng in ah na na buaisak mahmah. Tua tak ciangah Nu Niang tung hopih leuleu, sia hong hawh nuam ung ci leuleu, kingah lui hong hawh nuam hawh ung ci. Amau zong a lamdang taka uh tawh ka credit leiba loh zawh na lian ding zah lian hong puak leuleu, halleluiah. Lamdang mahmah hi Topa nasep zia pen. Tu dong na sem lai hi Topa. Ahi na. Topa pen si het lo hi, nungta hi. Ahi na. Tua ahih manin i thungetnate zekai khanteh, zekai sakhan hi ei mihing ngaihsutna ah. Ahi zongin ah hun lap hi. Ahi na. Hun lap veve hi. Topa in ah a lamdang in ah mimal khat ciat i tan dingin ah thupha hong hisak ta hen. Khai le guai nek khawm lamah pai ni.